Teman-teman, kali ini saya akan mereview obat batuk pilek dan juga demam pada anak-anak. Obat ini namanya Konidin Anak. Nah, ini salah satu obat anak yang cukup bagus. Simak videonya. Sobat Farma, obat Konidin Anak ini produksi dari produk Konimax. Kemudian di bungkusnya atau di botolnya ini sudah tertera paracetamol, sukus, liquiritie, dan lain sebagainya. Anda bisa membacanya secara detail ya teman-teman. Sebenarnya ini juga ada bungkusnya atau dusnya, namun sudah saya buka, kebetulan sudah saya pakai untuk anak saya. Di sini juga terdapat keterangan indikasi untuk meredakan batuk dan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, serta bersin-bersin teman-teman. Cara penyimpanan, simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius. Jadi selain untuk batuk pilek, ini efektif untuk mengatasi demam karena terdapat kandungan paracetamol teman-teman. Jadi apabila anak Anda itu demam tinggi dan juga sakit kepala, Anda bisa menyembuhkan atau mengobati dengan anak Konidin. Untuk aturan pakai, usia 2-6 tahun, 3 kali sehari, 1 sendok makan. Ini sendoknya sudah tersedia juga teman-teman, atau 5 ml. Anak usia 6-12 tahun, 3 kali sehari, 2 sendok makan atau 10 ml. Obat ini berjenis sirup ya teman-teman, ada ukuran kecil, tanggung, dan juga besar. Sirupnya ini berwarna kecoklatan seperti kecap teman-teman. Tentunya ada rasa manisnya buat anak-anak. Nah, kemudian Anda bisa membelinya di toko apotek atau juga toko obat terdekat. Harganya untuk ukuran kecil tidak sampai 10.000, kisaran 8.000-an saja. Nah, ini efektif untuk mengobati sakit kepala, demam, flu, batuk, dan juga pilek teman-teman. Demikian penjelasan kali ini, semoga bermanfaat.